Дикачу нехан Ӏедал дика дара, цхьаьнца а хӀумма а ца къийсара. Атта хилла барт тешаме ца хуьлу. Шен массо а хӀума хаьа моьттучунна хӀумма а ца хаьа. Дукха дийцинчун аьтто кӀеззиг хуьлу. Дика тӀемало цкъа а оьгӀазвалур вац. Хууш хӀумма а доцуш, хӀума хууш санна леларг цомгуш ву. Шен хьолах тоам бийриг вехаш ву. Хьайн ойланаш тӀехь тергам бе, иза юьхь ю ахь дечу гӀуллакхийн. Дикачу стага дукха хӀума до. Ша динарг дина бохуш хеста а ца во, мел деза хӀума дича а. Ша дина ца олу, хӀунда аьлча цунна ца лаьа шен хьекъал нахана каро. МостагӀий бацахь, тӀом а хир бац. Хьекъале стаг серлонехь гучувала ца гӀерта, цундела ца къега иза. Цо шех лаьцна хӀумма а ца дуьйцу, цундела хуьлу иза сий долуш. Цо ша шена хеста а ца во, цундела ву иза лераме. Ша айба а ца гӀерта иза, цундела ву иза воккха нахалахь. ТӀом паргӀато яккха Ӏалашо йолуш беш белахь, иза зулам ду. Хьайн бераш муха ду ца хаьа, церан доттагӀашка хьажа. Сан ледарлонаш гойтуш верг сан хьехархо ву. Ас дина дика гойтург сан доттагӀа ву. Дика тӀедеача, диканех дезар эца, вон тӀедеача, ойла е. Вонах самукъадолург бекхам боцуш юьсур вац. Кхел сиха ца йо вон динчун, цундела ца кхоьру адамийн дегнаш вонах. Хьекъал долу зудчо цӀа дийр ду, хьекъал доцучо иза дохор ду. СагӀа доьхучунна хӀума ца луш ма Ӏе, нагахь санна куьг яла ницкъ болуш делахь. Шен уллорниг ца везаш велахь, цо латош дерг къа ду, Ӏечу стагца иза комаьрша велахь, иза дика стаг ву. Езачу арахь вахар гӀоле ду оьгӀазе зудчуьнца вехачул а. Девне юьхьиг хи хецаларна санна хӀума ду, иза гена далале дита. Къен стаг цӀийзачу хенахь лергаш дӀакъовлуш волчунна, иза ша цӀийзачу хенахь цхьанне а хезар вац. Массарна а хьайн дог-ойла дӀа ма елла, цара хьайна Ӏовдаллица баркалла ала ца лаахь. Хьоьца йолу серло бода хилча, тӀаккха бода хӀун ю? Дика нах комаьрша бу. Йоьхуш волчунна ло, юхалург йоьхуш волчунна пе ма тоха. Бакъдерг бахьана долуш арабаьхнарш дика нах бу. Еха лур ю шуна, леха карор ю шуна, пӀелг тоха дӀайоьллур ю шуна. Йоьхург волчунна ло, йоьхуш волчунна ло, лоьхуш волчунна карайо, пӀелг тоьхначунна дӀайоьллу. КӀен буьртиг латта тӀе боьжча, иза ца лахь, ша цхьаъ буьсур бу. Иза лахь, цунах дуккха а стом хир бу. ХӀун пайда бу дерриге а дуьне цо даьккхича, иза ша а леш хилча? Бакъдолчо маьрша во. Хьуна дуьхьал воцург хьоьгахьа ву. ЛадогӀахьа, лергаш долчунна хезар ду. ХӀуманна дола дар иза ах гӀуллакх ду. Уггар стаг гӀелвеш, вохош дерг иза гӀоранца дукха болх ца беш Ӏийр ду. Ӏилма долчунна а, доцчунна а юкъахь башхалла дийна волчунна а, веллачунна а юкъахь санна ю. Дика а деш кӀеззиг дар гӀоле ю, иттаза сов деш вониг дечул а. Дешарехь кхиаме хила. Хьекъале стаг шена там болчу хӀуманна тӀаьхьаваьлла ца лела, тамехь доцу-м дӀадаккха гӀерташ лела. Дика жайна ду, нагахь санна яздархочо ала деззарг ала ма-деззара аьллехь. Уггаре а тамехь долу къамел мел делла а хьекъал луш долу къамел ду. ДоттагӀа иза цхьа дог ду, шин дегӀан чохь дехаш. Лай стаг лай лору, элано эла. Ӏилманца хьалхавоьдург гӀиллакхашца тӀаьхьавуьсуш велахь, иза юха а сов воьдуш ву хьалхавоьдучул а. Массо а хӀуманна тӀехь беламе хӀума бен ца гар и стаг ледара хиларан билгало ю, хӀунда аьлча беламе хӀума массо а хенахь тӀехула ду. Кхалларан метта дашца ма вузве со. Доцца кхетаме ала хууш верг иза цӀенна хьекъале стаг ву. Суна гӀортор хӀотто меттиг ло, аса дуьне меттах доккхур ду. Дукха нах болу меттиг зулам ду. Ледарло йоцу доттагӀа лоьхуш верг доттагӀа воцуш висна. Уггаре а хаза маймал ду ирча. Дукха хьекъал хиларо а, дукха хааро а хьекъале хила Ӏамор вац. Ӏовдалниг хила даьллачух кхета. Чекхбаьлла балла самукъане бу. Ахь аьллачуьнга хьаьжжина хьуна дуьхьал жоп хир ду. Йист ца хиларо а хаза йо зуда. Тилавелла нехан махкахь леларал хала хӀума дац, цӀера кӀур мерза бу. Маьрша стаг цхьанхьара гӀо лоьхуш ца хуьлу, цхьаннах кхоьруш ца хуьлу. Муьлхха а болх дика бу, хӀумма а ца дечул а. Дукхах болу дукха хууш берш хӀумма а хууш ца хуьлу. Шен ледарлонаш йийцар гӀоле ю, неханаш юьйцучул а. Бакъдерг кӀоргехь ду. ХӀума дале ойла яр гӀоле ду, динчул тӀаьхьечул а. Юьхь-сибат куьзгана чу хьаьжча го, дог-ойла къамеле ваьлча. Хьекъале къамел деза ду дешел а. Дукха наха хаза къамелаш деш, эхье хӀумаш дукха до. Бакъдерг дийца деза, деха къамелаш ца деш. Ахь дуьйцург дечун ӀиндагӀ ду. Къонахчух пайда боцу хӀума йо дахаран халонаш. Дика гӀуллакхаш дан а, дика къамел дан а Ӏама веза. Къонах мостагӀчунна тӀехь толам баьккхинарг хилла а ца Ӏа, шен лаам тӀехь куьйгалла дийриг ву къонах. ДоттагӀа воцург дуьнен тӀехь ваха оьшуш дац. Цхьа а ца везарг цхьанна а везаш ца хуьлу. Шен нахаца долу мостагӀа хала ду, арахьарчу нахаца долчул а. Диканехь доттагӀа каро атта ду, вонехь хала ду. Дика нуц нисвеллачун дика кӀант хилла, Ӏовдал нуц нисвеллачун йоӀ яйна. Дукха дезаш воцчун кӀеззиг дерг а дукха хета. Хьо волччохь ма де, ма дийца Ӏовдал хӀума, хьайх эхь хета Ӏама нахачул а. Амал низамехь йолчун дахар нийса хуьлу. Дика стаг хила луург, нийса доцург ца дарал сов, дика дан лууш хила веза. Вон деш волчун уггаре а хьалха ша-шех эхь хета деза. Шен массо а хӀума хаа моьттург кхето гӀертар эрна хан яйар ду. Доккха зе ду Ӏовдалчу нахана уьш хестош волчо. Лергех эца дезара дезар, маттах ца оьцуш. Хесто везачул а сов хестор иза хьаставалар ду.